sai, bodolto sai, ARU komitire bodolto sai, bodolto sai, bodolto sai, ARU komitire bodolto sai. Bodoli felo Rohingya, bodoli felo. ARU organization bodoli felo. Bodoli felo Rohingya, bodoli felo. ARU organization bodoli felo. Reform ARU Rohingya, reform ARU. ARU organization bodoli felo. Reform ARU Rohingya, reform ARU. ARU organization bodoli felo. Rohingya koumor cánti kiyólla e duniyait nai, ARU organization bodoli felai. Rohingya koumor cánti kiyólla e duniyait nai, ARU organization bodoli felai. Hoto ekkán kemota fai ARU komiti, Rohingyaye cánti no far onorar torfótti. Hoto ekkán kemota fai ARU komiti, Rohingyaye cánti no far onorar torfóttu. Ciyale harahari dile goribo bodnam. Din bodine bari zargoi Rohingyar perecan. Ciyale harahari dile goribo bodnam. Din bodine bari zargoi Rohingyar perecan. Ara Rohingyar perecan. Bodoli felai Rohingya, bodoli felai, ARU organization bodoli felai. Reform ARU Rohingya, reform ARU, ARU organization bodoli felai. Bodoli felai Rohingya, bodoli felai, ARU organization bodoli felai. Hoto zulum gorer añárar Rohingyar maa boinain, ARU organization ottún hono hóbor nai. Hoto zulum gorer añárar Rohingyar maa boinain, ARU organization ottún hono hóbor nai. Rohingyar lagi hotá hoito Daktor Wakaruddin bái, tai morar fore Rohingyar lagi kemot óiya nai. Rohingyar lagi hotá hoito Daktor Wakaruddin bái, tai morar fore Rohingyar lagi kemot óiya nai. ARU komitire añára no sai, ARU komitire añára no sai. Bodoli felo Rohingya, bodoli felo. ARU organization bodoli felo. Reform ARU Rohingya, reform ARU. ARU organization bodoli felo. Bodoli felo Rohingya, bodoli felo. ARU organization bodoli felo. Izzot ti gosai de felaiba ARU r kemota. Izzot ti gosai de felaiba ARU r kemota. Rohingya zatir nam kala gojje tuáñra. Izzot ti gosai de felaiba ARU r kemota. Rohingya zatir nam kala gojje tuáñra. Dec bidec azad gorer dekko ne kengori. Rohingyare lari dile loibo kemota hari. Dec bidec azad gorer dekko ne kengori. Rohingyare lari dile loibo kemota hari, kemota hari. Bodoli felo Rohingya, bodoli felo. ARU organization bodoli felo. Bodoli felo Rohingya, bodoli felo. ARU organization bodoli felo. Reform ARU Rohingya, reform ARU. ARU organization bodoli felo. Reform ARU Rohingya, reform ARU. ARU organization bodoli felo. Arkanot tin házai fele Rohingyar nam nican. ARU, ARU lukai giye Rohingya báiyain. Arkanot tin házai fele Rohingyar nam nican. ARU lukai giye Rohingya báiyain. ARU saito boli Rohingyar hamman. Duniyare dahái faito Rohingyar dec Arkan. ARU saito boli Rohingyar hamman. Duniyaire dahái faittó Ruáingar dec Arkan, añára Ruáingar dec Arkan. Bodoli felo Ruáinga, bodoli felo. ARU organization bodoli felo. Reform ARU Ruáinga, reform ARU, ARU organization bodoli felo. Bodoli felo Ruáinga, bodoli felo. ARU organization bodoli felo. ARU organization bodoli felo.